Bismillahirrahmanirrahim. Hai Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan engkau, bayar maharnya sekian tunai. Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai. Itulah lafaz ijab kabul sambil basalam baganggaman di muko saksi nombor 2. Ijab artinya penyerahan dari wali si anak daru. Kabul artinya penerimaan dek marapulai calon suami. Maka saja masuk tuku itu tabuhua arek silaturahim dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Katehnya lah tambun jantan malanteh langit 7 pangke tercatat di luha mahfud. Kabawah lah tak kesiap bulan mahunjam pitalo bumi kalewa dalam negari. Dan bak puntiang laki kaulu dipalik lilin yu ambalau ke tangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Coba bayangkan bang. Baik itu sakralnya akad nikah, baik itu sucinya sunnah Nabi. Hanya dengan dialog pendek beberapa patah kata saja, berubah haram jadi halal, cako tagah kini suruh. Hebat tak? Nah, malah indak saja merubah hukum, merubah diri manusia, biarlah ia maupun batin. Contoh misalnya yang sabikan. Perubahan sosial. Dahulu awak anak buah tunduk di bawah ibu bapak. Kini menjadi tempat tangkai komandan di rumah tangga. Biasanya tangan di bawah menampuang minta dibari. Tiba-tiba tangan di atas menjadi pihak nan membari. Sudah itu perubahan psikologi. Tadinya anak remaja orang menyabut nama saja kinilah sultan bayin baukan. Janta gaduah minantu lalok mituo jalan merusuk mamak rumah nanya di dapur ayam kotek di pungkangnya. Sekali gala diimbau badan tiang hati je jantuang kasinta insan di dalam awak lah jadi orang gadang. Baik itu pasatiran gala. Sudah itu pula perubahan karakter. Salaru salamonangko karena kurang terhati. Bajalan malah solasau malangkah mendongkak-dongkak garah kudo pasamperehan. Kini lah mesti basitinah mengecek mulai magak pasopan santun minarani. Tiba di pihak nempedusi ko nalabiah maerankan manana. Nanti kadatang kutikonyo berubah tiinya jeparangen. Kasiah sayang berubah jajok nan harun keceknya hariang tengah malam makan nak rujak. Bagi suami alun paham dituduh mencari ili-ili kanai hasuang kanai pitanah mungkin selingkuh jarang lain. Padahal supiaklah mengandung bawaan si anak tu agaknya. Dalam masa sesudah itu berubah pulau rawit tubuh. Dari sariang menjadi semok nan kampih kini lah boneh padang baransua jadi gugua. Hati-hati nak. Dek sebab karena itu nanti kok sampai bepadusi laku parangai tak berubah bawan bak ngamu juga. Tandonyo gagal rumah tanggo orang menjadi orang gadang. Ibarat anak sekolah lah sirah rapor tumah namanya. Caru hajinya indak mabrur ke Makkah membuang pitih na dapet gamis jusaroban. Karena diri jago martabat piki-piki aku akan mengecek agak-agak nang cerita kok. Awak kanlah jadi suami, minantu di rumah gadang sumando di kaum urang pelok budi jawaso. Nan ba ibarat buah pantun badarai carano kaco badangkang carano basi banang sedapo orang rantangkan. Bacarai karano baso maranggang karano budi itu nan sama orang pantangkan. Ko indak basuonan ba itu. Lah malang ayah beranak, tahibo hati bundokan duang malu serumpun rang sekumbang. Ingat tu nak. Takalo tagak di puncak lawang memandang ngarah ke baruah. Tampak jaleh danau meninjau tabantang bak padang kacu di pagabuki bakuliliang. Sabali sawah bajanjang lambah hijau kampuang bertumpuak jalan raya liku baliku. Idaman dagang dari jauh elok nan tidak bandiangannya. Maka tabilah hangan sekutiko kok dapet jauh di jalang ditapak ranah ke bawah. Alangkah saju ayah danau mandi baranang baka cimpuang tanang anggoto ketujuannya. Tapi nak. Sesudah manajun panjang balari di rumpun cangkeh di salo-salo kulit manis lah tibo garang di baru.
Disiko badan tagamang heran tibu ragu mendatangnya to wawak tekicuh tagak. Bader itu. Dalean nan sayah nan basuwo kampuang langang Sumara Indah rumah tinggal para merimbo surau lalamu tak baimam. Dicalia ayah kok karuah lumui marapuang di atehnya danau susui antokkan kariang tunggak karamba silang siwa. Patanyo diri sama surang, ma nyo narancak tadi, kama apa nyo nan mandayo takicuah kolah pemandangan. Katarui hati lahanggan kabaliak bukit la tinggi gilo bemanuang di pimatang muntari lulus miratoi. Contoh nan sudah kaibaratna, baitulah suratan alam baco pahamkan dalam batin bayangkan hidup sajatinya. Kutiko masuk belum kawin nan tabayang eloknya sajo nan manih dan lama-lama. Lama suak ke rumah tanggo nampaklah rono nan usali tasingi watak surang-surang bawaan diri la jabatin. Kok tak basuwo nan diangan datang kecewa aja sasalan. Tungguhlah silang yusali siah ulu bala pangka sangketo. Ujung-ujungnya baka tengkang talak dicarai muaronya. Dek sabab karena itu. Ayah ini ayah kanakan. Nyampangi suak berumah tanggona. Basuwo banyak nan kurang baluak ko indak panuh dek sayi pasangan sentiang alun marapek pemahaman. Usah cameh usah tagamang konon maupek menyalahkan. Ayah tak rela tentang itu. Kok kaki lah talangkahkan, pantang surui lah balik pulang. Ikhlas tawakal siap mental pilihi sado nan tasera ansua menokok kenyeguyah. Kurang bijak mengatakan, terimalah dia dengan segala kekurangannya dan bersabarlah. Terimalah dia dengan segala kelebihannya dan bersyukurlah. Sesungguhnya Allah menciptakan sesuatu tidak sia-sia. Sekadar angkat tawina. Itulah sifat kami pakai mangkonyo awet rumah tanggo kabe arek pasak talungga sampai ke kambang anak cucu. Kami berkayuah dari hulu barenang mulai di tapi di tengah tak gamang lagi. Di zaman kalian kini lamu ame tagak di laman sebalun meningkek naik janjang. Berumah tanggo nan batuju kironyo naik rumah tangga rumah nalapuak bagajayan. Bahasa indah iong. Pacar-pacaran tak babateh, tunangan babila musim. Awak nembaru bakatawan labih abak mamak dimintuwo. Nan cowok lah manggil mama, si cewek main bau papa hasil bibia tapi cawan. Nan ayah takuikan, nan bak curito nasib sate kemana? Bak gerangan nasib sate. Dia ulah hidu kaidu maranggang samik bungkuihnya. Walau daging dilidih juo ketupek lah masak kaca, kuahnya disudu-sudu lah dingin mengko dimakan. Dia alah kanyang jobaun banyak lah cacik dicacinya. Tapadeh sama siname bawang banyak sanganya kurang daging naliek kurang panggang. Akhirnya makan basiso tinggal lah sate jun tuangnya maratok daun memandangi. Kembali. Supaya usah nanda itu nak. Kok kaba pacaran yuwo usahlah cari laki ame ijan talampau ukurannya di tengah letak pulang pungguang. Ko iyo uji mengkasuinya sekadar haju maju nak paham sifat surang-surang. Iyo pulo tu mah kironyo. Ndak baado. Tapi nan patut kalian ingat. Baraso pacaran istilah sini bukanlah testing cubo-cubo. Bukan sekadar eksperimen. Bukan pulo bakicok-kicok. Jangan. Ndak boleh. Itu karajumannya namanya. Palecehan tu mah garangan gadang dosa di sisi Allah. Ingat lagi. Adapun selisih jusang keto balain batu kapahan itu adanya orang bagawu apolai di rumah tanggo. Namunnya suami istri basobok sepanjang hari umpama sandua jepariwa tingkah betingkah lebih asuh. Malah kadang-kadang kagati bumbu nak. Pagi jarak patang merapek cabai-cabai bulu ayam cancang aja indak putih. Sinan manihnya kasih sayang itulah seni pergaulan. Tapi terlampau overdosis gantang panuah cupak balanjuang rata lanyato baparinggo. Hati-hati membawa diri. Kok karuah ia di muaro cubo tapai ulu banda. Adokoh gajah menyubarang di ma tapian nan tarampa sinan kesayah mananya. Lah tahu sabab musabab lah jaleh duduk letaknya. Ajak berundiang memupakai elok-elok bermusyawarah.
Janiah muko tanangkan hati, usah emosi sampai kalang mahampang nak menang surang. Jangan. Simakkan tu tua katonyo. Sudah-sudah hinyo mengecek baru dijawab ditanggapi. Nan pokok dengan mendanga. Surang cucua surang menampung sinan basuo salah bana sia nan kilap nan tadorong. Ado pitua orang tua. Joko makan bersama-sama. Mengecek berganti-ganti. Santano sama betutua bertandi yang bertagang mariah bertangka tu maha namanya itu nampak tu dihindari. Ko alun basuo juang pangka taganang indak berpimatang anyuk indak bermuaro anok kan agak sabanta bawa berpikir lah dahulu depending cercininya. Memanglah kesipai dek perempuan berundiang na inyo surang. Siek diawa ampe dinyo manggarutu je manggaracau baturo benyinya panjang. Ado kalunyo merentak-rentak mendangkuang-dangkuang di badan marawang memakiak-makiak serupa kan yang sejundai. Ijan tajadinan ba itu mengalah awak sementara. Indak tahan tahi sabanta ganjuang lalangkah kenang sunyi. Erui paisok dalam-dalam pandangi awan barara atau sarasah tajun bukit. Hati nan paneh kok nyelindok pikiran kusui nak selesai sinan batanyo wakai diri. Nyampang ku awak nan tadorong ganjua lah surui kenan bana usah gensi mengaku salah. Dek lalok sekalok barasian hujan taduah kabui pun tarang. InsyaAllah mudah-mudahan inyo pun sadar kok takilau habislah silang bersalisya. Cuba dengarkan pesan ayah perlu bana disimakkan ampek perkara ke dipakai. Non pertama ku ado salisya paham selidei sabab musabab. Mungkin sekadar salah samek, kurang arif salah harati, lain lapat, lain makna. Bengkok perlu diluruskan. Atau dia ulah hasuangan murang pitanah titi baraku asanan dari bisu hati bercarai mengkonyo sanang. Mungkin juga sebab cemburu. Awak nalesek rembang matoh. Gilo menjujai burung lia melonjak balam dalam sangka tunggulah bini disalahkan. Itu yang pertama. Yang kedua, ko ado nang kedirundiangkan mencari kusui nak selesai. Pilihlah masuk nan elok sadang petiku bunga kambang. Umpamo sesudah makan selesai sumbayang isa nanti kan anak lalok dulu. Sebab kok tadang ada anak-anak merusak bana kejiwanya runtuh di bawah orang tua. Nang ketiga jan batangka bakaru arang periang tabang galeh malayang sampai tadanga ke sebalia. Konon pulo jadi tontonan orang lalu bertanya-tanya. Jiran mencigok di jendela anak tangguang memanjat pagar sabalik jadi ginjangan. Nang sampai nak berang silahkan berang. Tapi jangan memaki mainokan. Dikatakan bini cilako bini nan sial buruak sisiak na lamo dibangkit-bangkit. Sampai pulau menukar namu jadi selupa je sisamui. Baru ada tahu rusanya kanjak taimbau dalam hutan tabau rendong kasadunyo. Jauh di mana tu nak kanduang setan hampir malaikat tabang mahar saki duenya. Nang kalimo kok tapaso baparang dingin baliak betimba tak menyapo. Ijan balabiah 3 hari betagah bana di ugamu. Bakeh samurang mendatang sah membayang di paruman paso-pasokan betaguran gencatan senjata sementara. Ko untuang nasib kailok sinan memulai perdamaian islah kabaliak semulu. Nangkanam balah bana kepanehnya. Hati yang jantung tabaka utak kusui sarang tempuo. Carai usah disabit-sabit nak. Sekali talak dibaca gampo bergoncang tiang aras gumanta bumi jelangi jauh syafaat Rasulullah. Nah, itulah paringit dari ayah. Usah dilupa dicayahkan kami tak elah tentang itu. Ketahuilah nak, tasabui talak jo carai adalah hak dek suami halal disyarat di agama di adat tidak bertagah. Tapi usah sembarang jatuh kalau tak tiba di makamnya. Ibarat pintu darurat dipakai kalau terpasu. Lah habis tenggang jo kalaka tak dapat mailak lain apa boleh buat. Kabayo. Untuk itu nak, bawa berfikir sudah-sudah timbang mudarat manfaatnya etong-etong lah bojo rugi. Nyampang terjadi perceraian. Awak dapat berbini muda. Amaknya bisa kawin baru nasib anak kamari bedo. Jemandeh bayar tiri. Ke bapak benduat tiri kasih je sayang berparinggo. Oleh kerana itu nak. Usah bacito menceraikan ijan baniai mendoi suak kok gadang penyesalan.
Hanya dua masalah kok tak berpisah. Pertama, inyo lah jajuk lah ya batin indak ninyo awak lai. Balanjo lah ditulaknya, minum je makan dak taidang kok lalok lah membulakang. Atau di samping na inyo awak orang lain dipasang pulau selingkuh ngaran namonyo. Itulah boleh dicaraikan tuh. Kok indak, dayuh cuma awak namonyo lah yu telingo kecil orang padam larono laki-laki. Ibarat dalam agama ke mana? Dosa nan tidak dapat ampun ada dua macam ragamnya. Pertama, murtad balik gagang. Kedua, syirik menduakan Allah syarikat jena lain. Teradok dosa na lain baralah bana kabareknya. Bazina babilang kali, marampok, membunuh orang, tipu tepuk je samun saka. Allah memaaf mengampuni asalkan tobat nasuha indak berulang-ulang lagi. Maka selain daripada itu, indak buliah talak dibaca, indak buliah. Walaupun halal di agama Tuhan membanci perceraian sama disumpah demi Allah. Kok sakadar pahlawan di pembantah weh. Masakan kurang badaceh di rumah galeak peak segalo indak sembere. Tunjuk ajari ya lo. Ajian nasihat ke pandangan itulah tugas dek suami. Ijan tersabak dek karengkang dek mada kareh kepalo jatuh talak serumpun batuang. Ayah tak izin tentang itu nak. Nah, cik lai pantangan ayah. Pantangan ayah capek emosi pemburansang ringan tangan suku malampang main tanpa main darajang. Jangan. Ini tuh manusia tuh yuang. Bukan hewan, bukan nyokabau, bukan pulau budak taranak. Tapi manusia nama martabat punya malu harga diri. Sekali tangan malaki. Bukan sakit di lahir saja doh batinnya lebih maido. Nyampang tesu jua dia angna. Anak ayah kemasak tangan. Biarlah dipulangkannya suri ke gagang sementara. Isu boleh hang pahan. Baabana rasa beranak. Baidui ijo cucu paluah bagadang kan juga kasih sayang lah kawin kemasak karajang. Ayo alun lejang. Baitu ayah merasukan baitu jo ayah biniang. Dan baitu perasaan setia ayah. Nanti coba ang buktikan sesudah waang jadi ayah. Dek lamu duit banyak dirasai, jauh jalan banyak dicari, sinan lu buatnya pengalaman. Itu nan ingin ayah tumpahkan ke baki anak kandung ayah. Mudah-mudahan jadi pedoman isu aku kadang faidahnya. Nanti di umur sampai 10 atau menjalang sampai 5, kadatang masuk ketikonya laki-laki dapat ujian banamu puber kedua. Di masa umuan dan bakian jiwa orang sedang di puncak. Ibarat bambu lah baru yuang bania gampa semilu tajam. Meliwak-liwak di udara gilo menyapu awan biru rueh lalamu mengalupa. Kabumi madok manakua dunia baraso ke dijinjiang. Langit lacok tabulakang antah kutiko datang badai sinan kok pucuak peninggadah. Adapun umur manusia umumnya sampai 80-ah. Maka dilabiah separuh umur mental orang sedang stabil, fisiknya pun sedang prima lahir batin masak di batang. Di bidang usaha itu pula, ko inyo orang menggaleh sinan masuknya ke batoko. Ko inyo tagak ditani tanaman tua lah mahasia. Nyampang pegawai negeri sipil sebentar lagi ke MPP. Menurut pasanan biasa ukua jangkauan puber nangko, indaklah panjang durasinya. Sabantala kan 20 sairi yang ditangguh umur menuju gaek pengerisia. Konon baritu ayah danga sepanjang umur laki-laki 3 tahapan mengejolak. Pubertas namu istilah pencaroba sama dengannya. Dalam umur 5 balik sampai menjalang 7 balik, itulah masa remaja. Bermulai balik berakal puber pertama orang namukan. Zaman beranjak ke dewasa. Suaro barang sua gadang jakun-jakunnya lamara puang kumih membayang ngete bibir. Kurenahnya mencurigakan. Pamana di muka caming gilo mematui-matui diri asik basega ya basegeh. Adang pemadok caliak tajam penyela pencilok pandang galinggaman jengge indua. Angan malayang menggajuju ku ado janjang kalangi awan diguntiang jadi baju buki barisan karendonyo. Gawat. Sadang gawat dana. Ikolah humu apal yang rawan. Rintang resek kadang menyembah lasa umpama anak baru sugalu ke di kacanya puntung rokok di duju. Lucu memang. Tapi ada kulnya berbahaya. Ya.
Mulai mau uji-uji kudian bagaluik-galuik atiannya lah pembunuhan orang terjijau di santuangnya. Bagi orang baliak di sinan lah paham mulah perangai anak di dalam penceroba. Sadang di dalam transisi hidup antara dua alam itulah inyo puber pertamu waang kanalah melalui. Selanjutnya puber kedua masonyo separuh mua karisi nak jadi daun. Tapi galiak pandai bermain. Dialih karojo tukang indak bakasan sambuang paran nantah kok samu tukang kayu. Adang salah indak tadanga malasau di dalam sama. Kalua muncuang lah sirah telah dirangkai tuannya tahu. Apa ahli. Menurut para psikolog, orang dan ahli ilmu jiwa, adapun latar belakang motivasi dan mendorong puber kedua adalah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tanggo monoton indak baragi, taraga merubah rasu ingin mencari penyegaran. 20 tahun babawa indak batuka pemandangan patang pagi siangnya malam minyolah jua na basobok. Tadinyo biliak ko arun kini babaun kandang kudo anak larapek susumpaku. Superai tak licin lai si mama bantu pembantu. Dicaliak di luar rumah gomok cando raga-raga mulai malala resek panja. Ibarat kucing balang tigo kona iseng maintai mancik lalok sekadar bakaja nama nagia. Sambil mauji tajam kuku marayok mandok-andok di balik tabuang pabarasan. Kuku laki sayang mencakam di gungguang ke tangga rumah di jarak lalu dilompei. Bangkai nan tidak ada dayo nyuambiak kegaluik-galuik laku ditinggalkannya. Deko dicari mencik lain, baitu laku parangainya. Hanya sekadar pelarian, iseng-iseng penyakit ringan karena jenuh di rumah tanggo, baitu pakar mengatakan. Asah benamo laki-laki umumnya pernah merasai dilando puber kedua. Ayah pun karena ida buahnya sangkek kalian ketek-ketek sadayuk-dayuk di nandata. Tapi barakai iman di dado tekana anak nan kagadang, syukurlah sekadar oleh yang indak sampai karam tetunggang. Lai lulus dalam ujian indak ado rapor nan sirah. Alhamdulillah. Tapi banyak nananyi andam karam nak. Dia ulah nang kodoh kanai puber tagagau-gagau jurumudi serak-serai pesisianya orang menonton dari tapi. Awas tu nak. Awas. Joko tak capai kawin niswa mungkin merasai nan ba orang dapat penyakit puber kedua. Adapun gejalanya coba dengarkan. Kalau menampak anak orang lai sakana anak awak. Tapi kalau mencaliak bini orang lupa di bini awak. Ubeknya aduh. Ubeknya tidak lain daripada bau mengucap. Karena diri ngeklah Tuhan jagolah citra di nagari. Salamaikan anak jobini usah terang bau masuk ngarai jatuh tak mungkin tak lain. Nah, itu nampang risan. Yaitu puber ketiga. Nah, datangnya di umur bangkeh sekira menjalang 70 menjajuk membariangi. Malu sugalo anak cucu mencibia orang sekampung memandang gaek pinaintai. Entah didik, entah mau pikun, entah kok setan namandayo, entah sekadar nostalgia. Mungkin penyakit tu latah agaknya meninggalkan perangai entahlah. Nanyato tak tahu diri, badan nawak lah baun tanah produksi juo nantakana. Nan gawat merusuah pulau. Dek mato rabun barai atah jo bareh tak basisiah cucu kanduang tekijok yo. Ado pulau cewek naniseng pura-pura namuah jo gaek jatuh cinta segala macam. Deknya pikih dan paralu kepiang dapet gaek di cibia. Kasian. Sabananya nak. Nan ba ayam mati badabiah galapua nyawa kapai mahambuang membuang tinggi suratu anok jadi bangkai. Nah caliaklah pulau starong kiang menjalang minyak cabai. Sasiu lampu kapadam nampak kepopoh penghabisan tasinga karang sabalik. Surai tu orang tua galok atianyo padam samparono. Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini, banyaklah cara keritampuh ado balarang bepantangan menjaga labiah dengan kurang. Utang di ayah beparingek malantai sabaluluih cuba dangakan elok-elok. Dan pertama ayah kanakan, paling sakit di perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalagak gulai taunya rasa banak. Walau bukan batarui tarang tapi memuji menyanjuang orang diaduk di muka bini itu nampandang dek padusi. Jauh hibana tu nak kanduang agak iurang kata singguang.
Ko ado kurang baluak, pia parangai tak manakah baso jawasi tak mampek. Di rumah galiak peak di dapur jauh jarasu di biliak kurang selero. Usah dikaka dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta. Bungkui rasio are-are ijan leceh awak di orang. Usah pulo gilo mencacik. Manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok. Rawi-rawi tantan nambungku ulang-ulangi bak menyapuah itu nutang dek suami. Sudah tu pulo nak. Lah menjadi watak padusi. Dek inyo raso nang kamuku. Balain jo kita laki-laki tak pikiran na menimbang. Dek sabab karena itu. Santano datang keduannya. Malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo. Tunggu dilulua mentah-matah. Sali dia iyong je pangka. Pareso sudi siasik baru disikat ditanggapi. Sebab itu ketua ya. Ado kalau nyo acuk basuo. Nyo tersinggung lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan di rantang panjang. Hindaklah lain muka suiknyo sakadar pauji-uji pahajuak kasih suami seginyang orang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang jubini kue hindak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo. Mahambu aja lah diang cie malalah mahadang cakak. Orang subalah dikandakkan jo kawan lah basiarak jo pemilih serak berserai. Rupunyo bini awak yang salah. Ingat nak. Usah terjadi nambah itu. Tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang. Jangan satu kilek, satu patuih, satu takacak tampehkan. Dicek dulu saratu recek. Disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang babudi. Kok taniak memberi dun sanak para lu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak je bako-bako. Pendeknya pemilih bagian awak. Mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunyo cucu keringek badan surang indak tarikat jena lain. Tapi namonyo suami istri rancaklah bermuka-muka indak merusuak sembunyi. Mangkonya lama manih bana kutiku niat dikabarkan nandak memberi mamak pitih. Mausul beliau ke suami. Tambahlah dah. Ungkeh ke kampung lah sekian. Malai pai sisaku mamak kan jarang dagiah. Atau dirbayak bulan bayak kabar alik bernikah kawin tiba sakit patik dirawat. Inyo nan maingik menganakan bara kesanangat ayah. Sabaliaknya pulo. Tiba piaknya ditajuni awak pulo na menganakan. Sinan manihnya pergaulan seninya berumah tanggo taradok kaum Jepani. Kuk setiap pengeluaran lai berundiang bermupakai saindaknya memberitahu. Dirinya rasa tersangjuang tangkek naik martabatnya. Tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusuh adang-adang beruto bagai. Itu namanya palecehan tersingguang puncak kadanya mulai bertengkang bersedikit. Aden je pitih den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannya. Indak dan kamu lebih hidun sana. Kok sakit siana maurui. Lai adik awak na marando tagang tu. Manyato pulau piak dun sana kok nyemandanga. Indak surang tu saja na pedusi doh. Kami carikan bini gadih na rancak dari pajak tu. Bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian. Mangkonyo talatak di nanelo. Setiap babu elok melalui jalanan elok. Caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Cuba orang nuangkan kecik ayah nak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan. InsyaAllah. Nah cik lain nak. Sedang tekana. Nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dia bersalah. Usah dibela di petagak konon pulau berang kebini. Jangan. Dampaknya kuranglah baik. Selain anak makin malonjak, runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu leceh dipandang anak-anak. Karena apa? Inyo maraso tak basalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan walaupun salah kena hukum inyo manang di tingkat bandiang hakim di bawah mentah adil. Jadi sebab karena itu sadang mamanyo memberangi antok celah. Malengah cando tak tahu tando sepakai ibu bapa anak tadi di tapangaja. Tapi usah pulo satu membusuh mandeh bangih bapak laberang anak baraso di karoyok. Tak perlu. Nan kita sebagai bapak, jangan nyinyia latah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tak masin. Kok majai bakutiko. Kok berang di ma paralu. Sinan kabiso lidah awak nayaklah pamor orang tua. Ndak baik tu ayah salamu ko.
Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk yang terpakai tak makan ko indak kaba ajuo utang lansai baki anak ringan baban lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah tentu semulunyo saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Dan wajib paralu bagi kita bersyukur ko dinan muju bersabar ko dinan malang. Dan dia ikhtiar yo usao bayar yang doa kenan satu cucuran rahmat salamun. Baitulah satantang hidup nangkona. Sakit sanang sampai jelapang elok buruak tangih jogala indak bercarai dari badan. Maka sabab korna itu sadio payuang sabalun hujan malantai sabalun luluih. Tiba musibah jo cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang isuak datang sansaro. Awak sakit badan talatak piti habi harato tandeh. Anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ube pembayar doktor jo pesuntik. Dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik talipon dalam putih. Alun layes PP anak tiap bulan tiap menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibu yuo. Handam karam hanyut sarantauna. Iyo kok lagi tinggal di kampung. Rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ube. Tapi bah kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan. Kapulang rasa tak mungkin. Apo katenggang minantu den samiang ameh tak manaruah bamilia segayang aram lua telupak sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apo bekun kadi kacanya nak? Basuriah jalan kanaraku, babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah. Manu nak kanduang ayah, calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong danga saran jausul. Menurut pendapat ayah, nang sabayak saya leuknyo libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke waang bakarajo carikan inyo kegiatan. Bawarung balapau ketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental. Pendeknyo asah bagara dari ma pitih ketumbuh nan pangkah hala jan menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan, satu, indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar. Nan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang larugi dari labu. Nang kedua sesuai tanah jetinaman. Talatak suatu di makamnya pakaikan lalu aja patui. Mungkasih rundiangan ayah. Carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato. Indak pulo melampau kodrat bateh martabat perempuan. Pahamlah bawang tentang itu. Tak guna dirantang panjang. Nang ketiga. Usah babelok bilang pakan menuri pasar nan jauh konon pulo bamalam-malam. Kau dapet peminto ayah. Usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang turun rumah nanya serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah berketek-ketek, tapi batantu sampai usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe, walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan nawak juh. Nanda ibarat kudu bendi. Dihalau ke tengah pasar, pabia berjalan surang. Saraiknya bagi makusia, lari nan tidak kancang ngamek lakek kakang mato badimbiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol. Baitu kecek orang kantua, ayah meminjam istilahnya. Nang kelima, iko nang sangat perlu bana cuba ang simak jale-jale. Lah banyak contoh nang sudah ayah menyimak memahami. Untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isuak ku ado kegunanya. Yaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilek tapak tangan bermain di muka kandang. La tumbuh beransua gadang mulai mengakeh memburengeh kuku kambang sayang kesingkok. Akhirnya malawan panjang kepala awak jerangkahnya jaso terbuang beruak saja. Itu ibarat umpama nyampang kok salah marahkan.
Niat samulo ketimbalan jadi penyakit mukironyo. Laba pitih mengkunya honge. Keceknya badaram-daram indak nenggadang pada bania alunan tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo. Nenciek nyato bemuaro suami wajib manapakah. Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun yo. Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang tiko anjang menalakuan. Sombong tibo takabua datang. Kama saja piti dia udah. Atau manggalih bana bangkali nan tak pandai. Dek udah semakin susik dek ambo bertambah kambang. Dima aku letak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahuilah nak. Adapun istri di rumah tanggo, nan mbak ibarat supir serap kemana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak tapi siang. Sinan melompek supir duo salamai oto pulampai pesisia gadang hatinya. Itu mengkuayah sarankan, elok aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isua indak tagamang lai. Nasib awakku balulah tantu, antah beko sakit talatak, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek peminto datang anak yang sadang ketek-ketek. Disawahkan baik tujuh kena. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah, membajak malokak bumi. Dan padusi membubuk banyak pimatang patut itarah bandanya di siang juo. Laki-laki mairiak padi, biai mengisai di menampi. Papa menuga, mama mencicia udah nambarek ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa, asia jariah hurang baduo, bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babateh nan makan seperinduan. Mako itu yo di luar tanina, ko istri berpenghasilan. Jadi pegawai makan gaji satu berdagang berniago bawira swasta caru kini, alhamdulillah hancaklah itu banda duo tabeknya cik, satu laci sebuah puro di sinan tuah kalatanya. Tapi bapitih dan bapitih kau. Harato bemilik surang-surang tibolah bala jusang keto hilang hidayah dari Allah alamai kekaram rumah tanggo. Picayolah jaya. Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato berjunjungan di kudua pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua berjinjengan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baik itu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dan sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut syarat toyo pemilih itu menjadi tanggung jawab. Tatuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Galuak paku wacang balimbiang timpuruang lenggang-lenggangkan dibawa narang saruaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang ngurang kampung dipertenggangkan di tenggang nagari jan binaso. Antara anak je kemanakan mairiang istri je padusi. Urang sairiang tak sajalan saisi ndak setungkuh. Anak digendong di pangkuan di balo je pencarian dake kesaku penyimpanan. Kemanakan dibimbiang-bimbiang dituntun sambil bajalan je tanah pusaku tinggi. Awak menjadi nangkodohnya. Ibarat daun naraco kemana, inyo setimbang setaraju sabarek bungka nem piawai indak boleh tunggang sabalah. Nan suok tuntutan syarat amanah datang dari Allah, nan kida utang di adat, suriah kipasin di lembago samu dirau keduanya. Barek ndak yong, barek. Sedangkan nan barek mesti dipikua kemah, nan ringan wajib dijinjang, nyampang tagajai takucawai langit berang bumi mau pek dalian nyato kaukumnya. Mana orang muda nang terkadang calon ayah kandidat mamak cuba simakkan nyato-nyato. Nak nyobang kalai tak sudahkan mangkolan saya utang piutang. Ada sifat yang dipakai. Tapi yang suan-sua barata kau gamak-gamak barata paci usah dipaso dikarehkan. Kato disabui mengko dapet bangkalai dikakuk mengko sudah hutang dicici mangkolan saya. Nan pangkau sao jo karayo mairiang doa je tawakal ujuangnya urusan Tuhan. Tak perlu berjatah-jatah. Tak guna memakai target. Sinan bagayui badan batin raso diburu-buru hantu hilang girah tabang semangat. Biasa-biasa salah. Anggap latihan sabanam parang. Kuk tiba di peparangan sangko latihan parang-parang. Takui jeganta tak terasa. Picayolah kaya. Maka ibarat orang bertahun nak. Usah dipandang laweh sawah. Tapi maduk saja menakuat tanah hayun pangkua berinsik juo.
Dari setapak ke setapak indak taraso tasadari lah tibo tapi pimatang. Salasai selupa bunta baraliah kepir yang panjang. Lamo-lamo sawah lalu luak tinggal menuga menanami hari petang awak baranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik. Tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan dan tanggung jawab saja. Baik itu pituah jadi pandai tinggal di awak memakaikan. Sudah tupuluna. Niat mendidik kemanakan atau mauruh anak-anak membantu sanak pemilih bukan dia ingin baleh budi doh indak maharuk baleh jaso. Bukan itu tujuanmu. Tapi maharuk rida Allah. Bakarajo karena suruh baranti karena tagah amanah dipeliaro. Itulah amalan menemukan. Maka naknya dapat nilai ibadah. Batuakan niat dari pangkah hanya karena Allah saja bukan karena sebab lain. Dek sebab karena itu. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau memberi, usah kunyang karena kuning, lamaknya karena santan maharuk buliah mengko bajariah. Ada orang membuat pantun salah same arti menyimpang, apalah bunyi buah pantun. Guno cumanak dan panjangkan kapan bimbing sawah teruko nak tarang jalan kaparak. Gunonya anak dan gadangkan kapan bimbing badan kau tua badan dan tidak berusaha. Salah. Bako anak gadang isu gadang indak membalik gunung awak rangki inyo malengah. Nan katimbuhnya lah upe batimpo sumpah ke anak mengutuk ke kemanakan. Adang Tuhan pun disesali di mana letaknya keadilan. Sehingga tadanga inyo bapantun ceko bunyi pantunnya. Taruko namanya sawah di tabi yang tumbuh si pului indak paibo tuan Allah nerunci yang juo nembarawi. Masya Allah, naudzubillah. Disiko iman lah tagadai nak ulah dek salah pasang niat murtad lah nyato muarun. Jolabo siata ingin, je sanjuang siata nio. Tapi mahamun menyada-nyada mau pek membangkit yaso indak manfaat berpaidah selain dandam putih asu. Umpamo takadia Allah ayah uzur sakit taranta surang pun kalian tak menyilau. Ayah indak berbuati kok kunun menyumpah-nyumpah anak cilako tak berjantuang. Indak. InsyaAllah indak. Ayah hendak ke menuntut balasan payah menggadangkan hendak tahu siang je malam hujan kalam maradai yuo mencarikan anak nama rampek. Mandeh pun hendak ke menagiah hutang nama asuh anak ketek sajak di rahim bundokan duang sampai setitik air susu bertenggang mato melalokkan. Itulah tugas ibu bapa memang. Dek kami jadi tanggung jawab utang ke Tuhan balansaikan. Santano kalian bersilengah kami tuo sansaro datang menampuang saya ilmu dia. Kami nan tidak berpiutang. Hanya de Allah nengkamanagiah jo Tuhan kalian berurusan. Kesimpulannya nak, setiap kita berkewajiban mesti ditunai dilansaikan. Setiap kita ada berhak nan mesti berterimaan. Tapi tanggung jawab kepada Allah sesuai jeniat nan sepasang. Inyo nan adil menyelesai. Ini ayah ingatkan. Ikulah kunci pasak kajina. Yaitu gadangkanlah anak karena Allah bukan karena nak dibaleh. Balo orang gaik karena Allah bukan karena balai jaso. Uruh bin sanak kemanakan hanya karena Allah saja bukan karena cari tuah. Perdulilah jo masyarakat maharuk rida dari Allah bukan karena puji sanjuang mencari namo dalam kampung mahambiak muko kerang banyak. Itulah tahamakan insyaallah mudah-mudahan indak kado upik puji jauhlah dandam dekat sumat. Ado pemeo mengatakan, bali kudo yo le murah nan maha bali rumpuinya. Itulah istilah rangsai suak sangkek musim japut-japutan nurang kilaki jadi boko babingi di japut urang juo. Tapi di zaman masuk bak kini kudo lah maha ragonyo japutan tinggal jesiriah alek bajuta biayanya. Bali rumpui umpama murah, tak membali menyabik dapek di parak kekanyang juo alun kamati betanggang lapah. Tapi hidup diberi Tuhan nak bukanlah hanya untuk makan. Banyaklah macam jeragamnya dunia berjuak pertandingan. Di luar minum jo makan kain baju para buik rumah uang sekolah kelengkapan biaya etan rekening inyak sumbangan wajib sukarela infak sedekah yo pulo. Sadonya pitih. Ko indak bana penuh kateh penuh ke bawah jadi yo. Pendeknya nak selain maha bali kudo harga rumpui maha pulo. Dadaknya datang dari Jawa, sagunya impor dari Jepang, terompa made in Jerman. De sebab karena itu kini ayah kanakan.
Nanti kau lah jadi suami orang, rubahlah sikap pembawaan awak nembukan bujang lai kudua lah nyato berpasangan. Hindarkan nang kamu wazir, tangguhkan nan tak baralu, jauhkan bana nan tak manfaat. Walau ketek ulu bandanyo dek barombong lai diatur sinan tabek mangko kaganang. Apa guna masuk 10 kalau keluar 3 baleh, ulu ketek muaro gadang. Kariang singkarak je meninjau tuhu ang belinnya sinama taisak singgalang je marapi. Bahobi itu paralu, minum kalapau tak masalah tandunyo bermasyarakat. Tapi jangan bakat tarusan, liak-liak di matumbuahnya sesuaikan morjobawi. Dinan sadang elok, mengkonya elok, di tengah letak pilompung uang. Kok dulu taragu lapeh sangkek badan sabatang tongga tiok minggu berburu babi. Bajuta ragu anjang baratuih bali pisaunya, tali bepilin tulang balui kala batatah pera ukia adang bajuki baju dan. Hari kami pai memancing barundo di tabe urang asetnya baya dahulu. Bukan to ikan nama cito kecipu ayah nama gilo batandiang joran nama nagia. Panang tagang tiapuang hilang ikan menjujui kali panci yang dipunta lalu kegumpalan sinan mahanyo paduniaran. Hobi baburu je memancing na itu karajo orang kayo tu. Batanggang bahabis pitih bajuak bahabis masuk usah turu ikan dunia orang. Yo kuk lai berenang di dalam sadang takacak dinalai, tapi usah mahajan-hajan tuah awak carai tak kasih puluh mau pek sanduk pengadang. Cuba beretong dalam hidup, kaji diri kana laun tuang, agak-agak nangkapai kiro-kiro nangka ketinggal. Usah bersuo handai urang, membali gantang bakaruak menjual gantang balanjuang di Malagaleh Cabalabu. Di rumah bebareh hindak lapia domino bakucatak. Bapitih saku pangganok lohan jemurai nan babali ayam aduan nan bataruah anjang paburu bamanjogan. Konon pulo memasang togel karajo urang seseakah. Kakubua mencari nomor mimpi rasian bacuahkan urang gilo ditanyo juo. Lah jaleh utol balanta onda terambau masuk banda inyo barabui pemangaja. Bukannya urang nan batolong plat BA-nyo nan basigi dapet memasang empe angko. Ampun dan ampun. Tawang arati kata togel nak. Togel maknanya tea, ongo, gilo, edan, lolok. Adialah orang tapi wang usah jadi togel. Nyampang ko lay berasaki nak sedang ngasam lay baraya bila lang dapet basiang. Sekali-sekali bawa lah raun pai piknik rekreasi bersantai kalambahanai. Kangarai kelubang Japang mandi-mandi ke batang tabi makan rujak ke pantai Padang. Atau ke tapi danau meninjau kalapau sate mak syukur menonton ke Gloria. Itu para lunak mampaharek na lungga-lungga mancas aki na lasua bernostalgia kecil orang kini mengenang masa yang hilang napak tilas ke batas perjuangan tempo dulu. Itulah ubek mujarab dari virus fever kedua mudah-mudahan. Nah itulah saja diri ayah nak sayok patah tabang baranti tantang nangko sudah kalam isuak ke umur semua panjang dapet ditukuak ditambahi kok mati ayah dahulu ganggam taguah pasana manah itulah warih bertinggalkan. Putih kapeh mulai dicaliak putih hati bawa keadaan. Tandonyo suku menerimo jawek lah salam dari ayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.